Кхор. Кхор бигӀаб аз хьаста керте, меццо бала дика сом. Нагахь санна из дӀалате, хургба кхорий баш кхы чам. Кхора Ӏийне ахкан дийнахь хийла юха соцаргва. Ялсмален совгӀат лелахь хьо бигӀачоа, яхаргда. Иштта наха хьо дикаца вувцаргволаш хӀамаш де. Ӏайха оалаш дешаца хьайгара дика хьехам ле. Наькъа тӀара кхера юстара баккха, цунца боаккх Ӏа хьайна маьл. Бала кхаьчар кӀалхара ваккха, долаш хила эхь-эздел. Хала мичад, гаьнара воагӀа къоаночоа лаьрххӀа никъ бита. Хьай эздела дола дӀоагӀа дола новкъост цу хьакиса. Огурчиев Азмат-Гири.